Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Урыстәыла амш иазкны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿ адкылара мҩаԥысит. Рашәарамза 8 рзы аԥсуа ԥшыхәыҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит. Аԥрақәа рышьҭыхра иаамҭоуп. Аиахт-клуб «Амра» хәы змоу аҳамҭақәа аиуит. Урыстәылатәи Афедерациа амш аҳаҭыр азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿ имҩаԥган аофициалтә дкылара. Уи иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Геннади Гагулиа, атәыла аиҳабыра, адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, адоуҳатә еилазаара ахаҭарнакцәа. Агәырӷьаратә еилатәара аартуа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа есааира ишыӷәӷәахо, ҭабуп ҳәа реиҳәеит аиԥылара зхы алазырхәыз зегьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла ауаажәлар рыхьӡала ирыдиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа амш. Урыстәыла знысыз аҿиара амҩа мариамызт, иҟан еиуеиԥшымыз аԥынгылақәа, аха егьа ус акәзаргьы, иахьа Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иӷәӷәаҟацаӡа ашьапы иқәгылоуп. Адунеи агеополитикаҿгьы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Наша страна с уверенностью смотрит в будущее, ставит перед собой стратегические цели и последовательно их реализует. Однако в этих ключевых процессах нам, безусловно, было бы непросто обходиться без надёжных и верных союзников. Дорогие абхазские друзья, мы рады, что вы вместе с нами отмечаете наш главный праздник. Хочу вас заверить, что сильная, уверенная и крепкая Россия всегда открыта к партнёрству и сотрудничеству с Республикой Абхазия. Мы заинтересованы во всестороннем развитии и процветании демократической страны души. Мы стремимся упрочить узы братства и взаимовыгодного сотрудничества, которые традиционно присущи нашим народам. Хотел бы подчеркнуть, что достичь этой цели мы сможем только вместе, проявив волю и сплочённость, не отступая перед трудностями и испытаниями. День России — это особая дата, наполненная глубоким символическим смыслом. 12 июня 1990 года произошло выдающееся событие в жизни дружественного нам государства. Была принята Декларация о государственном суверенитете Российской Федерации. На пути к своему возрождению России пришлось пережить немало суровых испытаний, и она выдержала их с достоинством. Сегодня российская держава вновь становится одним из главных игроков мировой геополитики. Значительно возросла её обороноспособность, военная мощь. Несмотря на санкции и попытки экономической изоляции, предпринимаемые Западом, Россия шаг за шагом добивается укрепления своей экономической безопасности. Российская наука и культура по-прежнему оказывают значительное позитивное воздействие на развитие мирового научно-образовательного и культурного потенциала. Граждане Абхазии проявляют чувство глубокого уважения к сегодняшнему историческому событию, как и в целом к судьбе России, к её славному прошлому, достойному настоящему и будущему, так как наши народы, наши страны связаны дружественными узами. Россия первой признала независимость Республики Абхазия и оказывает нам огромную помощь в сложном процессе восстановления своей государственности, экономических и культурных возможностей нашей страны, защиты её национальных интересов. Мы сполна ощущаем всестороннюю поддержку дружественного союзнического государства. Наше сотрудничество приносит реальные результаты и имеет большую перспективу. Позвольте от всей души поздравить всех вас и пожелать вам мира, добра, благополучия, новых свершений во благо братского народа России и российско-абхазской дружбы, основанной на доверии и взаимоуважении. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәратә усбарҭа еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамадан уи аветеранцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 1992 шықәса рзы атәылахьчара аминистр анапҵаха ашьҭахь уи аҟәшақәа руакы азкын аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи. 1993 шықәса июнь 8 рзы атәылахьчара аминистрра аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи рыҟәша аԥшыхәреи аусбарҭан иҟарҵеит. Раԥхьа уи еиҳабыс дыҟан аибашьраан фырхаҵарыла иҭахаз Едуард Ажьиба, анаҩс аусбарҭа анапхгара аиҭон Гари Купалба. Аусбарҭа афицерцәа руалԥшьақәа нарыгӡон Гәымсҭатәи афронт аҿы, Тҟәарчал мрагыларатәи афронт аҟны. Аибашьра ианалгагьы ҳҭагылазаашьа зеиԥшраз жәдыруан. Ҳус есымша, арҭ аԥшыхәцәа ргәыԥ есымша аҭыԥ ааннакылоит аԥсҭазаараҿы. Избанзар, абри 2008 шықәса рҿынӡа есымша ҳарҭ аибашьра иахьа иалагоит, уаҵәы иалагоит ҳәа ҳаԥшын. Убри аҿынтә аԥшыхәцәа ргәыԥ есымша аӡәы нахьхьи даҳшьҭуан, гәыԥк аахьхьи ҳашьҭуан абас. Иара уажәгьы, иахьагьы аԥшыхәра аҟәыҵшьа ҳамаӡам. Ар Аԥсны ианыҟала, аԥшыхә гәыԥцәагьы рымоу, убарҭ иахьагьы, уаҵәгьы, уахагьы есымша аус руазароуп. Усҟантәи аамҭазы аԥшыхәцәа рнапы ианыз маҷмызт, дара еилыркаар акәын аӷа имчқәа зеиԥшроу. Убри анаҩсгьы дҵас ирыман ачарҳәаҩцәеи ацәгьаҳәаҩцәеи раанкылара. Дара иааргоз аинформациа хадаратәла иахьнаргоз арбџьармчқәа рыштаб ахь акәын. Анаҩс уи алкаақәа азыҟарҵон акомандаҟаҵаҩцәа. Уи ашьҭахь акәын ажәылара иандәықәлоз. Аибашьра ахынҩажәтә аҵыхәанӡа зегьы абри аӷа игәы иҭаз, итехника ахьыҟаз, иабџьармчқәа ахьыҟаз, ажәылаҩ игәы иҭаз убыс зегьы еилкааны, ажәылара далагаанӡа ҳа ҳтәқәа ирдыруа убыс еиҿамҳауа убыс иҟаҳҵон, нас ҳашьҭахь акәын дара ажәыларагьы ианцоз, убыс еиҿкааны иҳаман, нас ихсаалақәа ҳаман, иҳамаз аибашьраан ҳхы иҳархәон, ус атехникагьы ҳамаз, зегь ҳамаз, зегьы аӷа игәы иҭаз, ихы иҭаз ҳзымдыруа акгьы ыҟаӡамызт. Аибашьра иаҭахақәаз рацәоуп аҷкәынцәа, ҳа ҳкомандир усҟан абри аҳаракыра Цәыргәырак захьӡу убысҟан уа дҭахеит. Аԥшыхәратә усбарҭа еиҿкаауижьҭеи сынтәа 25 шықәса ҵит. Уи амш аҳаҭыр азы аветеранцәа атәылахьчара аминистр ахьӡала иранашьан атәылахьчара аминистр 25 шықәса ҳахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз амедальқәа. Иахьагьы аԥшыхәыҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьа нарыгӡоит атәыла ашәарҭадара ахьчара аус аҟны. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәара 5 рзы Аҟәа имҩаԥысуаз аполитикатә партиа Амцахара 10-тәи аизара ду аҟны Џьгьарда ақыҭа анхаҩы Нодар Амҷба иқәгылараҿы иҳәеит ақыҭа аклуб аҭагылазаашьа шыбааԥсу, хаҭала адашьма шҭабгаз атәы. Ҳхәыҷқәа ахьыкәашоз асцена рыҵаԥҵәаны еилаҳаит. 4-кубометрак аӷәы ҳзаамхәеит. Абас иҟоу аусқәа мҩасуеит ҳаҩныҵҟа, аӡәгьы ҳалацәажәара ҳҭахӡам, аӡәгьы ҳхацәгьара ҳаргар ҳҭахӡам, аха ари ахацәгьара иатәӡам, ари аиаша иатәуп, ииашамзар аӡәы азҵаара сышәҭ, ишәасҳәоит ииашоу ииашаму. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа иқәгылаз Џьгьарда ақыҭа анхаҩы макьана имаҳацзар акәхап, иара зыӡбахә имаз акультура аҩны адашьма мызқәак раԥхьа ишырыԥсахыз. Хәажәкырамза анҵәамҭазы Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа уи иазкны анҵамҭа аздырхиеит. Уаҟа иазааҭгылан Џьгьардатәи ашкол арҵаҩцәеи аҭаацәеи иҟарҵаз аҳәара иахаҵгылаз Очамчыра араион ахадара аамҭа кьаҿк иалагӡаны аклуб иқәыз адашьма шырыԥсахыз атәы. Март мза анҵәамҭазы адашьма ақәаҳҵахьан, 200 000 аҟынӡа иазоушьҭын аҟәрышь араион амчала, иара ахаҭа икәашацәа рҭаацәа, рабацәа, ранацәа еицхырааны ақыҭа ахада имчала иара ахаҭа иҟаҵан. Ус иуҳәар ихәарҭаӡам. Аԥсныҟа иааит Башкириатәи аҳәынҭқарратә амедицинатә университет аректор Валентин Павлов напхгара ззиуа аделегациа. Урҭ раара хықәкыс иамоуп ҳреспублика агәабзиарахьчара аминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аус рыцуразы алшарақәа рылацәажәара. Башкириатәи аҳәынҭқарратә амедицинатә университет аректор дызлахәыз жәларбжьаратәи амедицинатә конференциа мҩаԥысит ареспубликатә хәышәтәырҭа аконференц-зал аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит аделегациа иалаз. Агәрагьы диргеит аусеицура азҵаарақәа зегьы рзы иаҭаху ацхыраара шроуа агәабзиарахьчара аминистрра, егьырҭ амедицинатә усҳәарҭақәа зегьы рганахьала. Ҳара ҳзы хадара алоуп Урыстәылатәи Афедерациа аҟны алҵшәа бзиақәа аазышьҭуа аусеицура ашьақәыргылара. Сара издыруеит Аԥснытәи аԥышәарҭатә патологиеи атерапиеи ринститут аҟны аусеицуразы ашәҟәы анапаҵаҩра ишазырхиоу. Ари иуникалтәу институтуп. Иаҳҭахуп асовет аамҭақәа рзы уаҟа имҩаԥысуаз аусурақәа ирыцҵахарц. Ауниверситетқәа русеицурақәа рганахьала акәзар, агәыӷра ҳамоуп иҟоу аимадарақәа ирыцҵахап ҳәа, азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Башкириатәи аҳәынҭқарратә амедицинатә университет аректор Валентин Павлов атәыла ахада ҭабуп ҳәа иеиҳәеит ирзыҟаҵаз адкылареи аусеицура арманшәаларазы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәеи рзы. Асабша, рашәарамза 9 рзы Валентин Павлов Аԥснытәи иколлегацәеи иареи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы планла иарбоу аоперациа мҩаԥыргараны иҟоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аиҳабы, акомпозитор, адирижиор, Аԥсны ижәлар рартист Нодар Ҷанба дҟаҵоуп Аԥсуа драматә театр адиректор хадас. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атеатр аусзуҩцәа адиректор хада дыдирдырит. Аԥсуа драматә театр аҿы аус руеит 96-ҩык акультура знапы алаку. Урҭ зегьы ирҭахуп атеатр ԥхьаҟа ицаларц, аспектакль ҿыцқәа рыла ахәаԥшцәа дыргәырӷьаларц. Аха атеатр аҩнуҵҟа иҟоу аимак-аиҿак уи аҿиара иаԥырхагахо иалагеит. Уи апроблема аҭыԥ ақәҵаразы иӡбан атеатр иадҳәалам ауаҩы адиректор хадас иҟаҵара. Гәык-ԥсыкала ишәасҳәоит. Сиацәажәон сара Нодаргьы Ҷанба, игәҭакқәа ҳарҭ ҳазлацәажәаз. Атеатр иаԥырхагоу ҳәа акы ыҟам. Ҳара-ҳара ҳаибарџьартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Дышәмыцхраауазар, дышәмыдгылозар, шәа шәидгылан шәицныҟәозар, агәра шәсыргоит. Ԥыҭрак ашьҭахь абри атеатр аҟны унацәа нарзрыламкәа ауаа ааиртә еиԥш иҟалоит. Атеатр аусзуҩцәа иргәамԥхаӡеит адиректор хада иҭыԥ ахьеиҿкаахаз. Актиорцәа реиҳараҩык ражәақәа рыла, ирҭахӡам атеатр еиҳабыс иҟоу Адгәыр Џьениа инаҩс даҽа еиҳабык дамазарц. Абри ҳахькылнаго ҳәа сыгәы иаанаго уи ауп. Адиректор даҽаӡә дихаргыланы уи аус иахәо акәӡам. Атеатр аҟны иҟоуп аимак зыбжьоу ҩ-ганк, ирыҭаз аамҭа иалагӡаны урҭ рҽазырымшәеит аинааларазы ашьаҿа аҟаҵара. Анаҩс азҵаара аӡбаразы иаԥҵан акомиссиа. Акомиссиа исыдыргалаз ауп сара иахьа исыдыскылаз, иҳәеит Аԥсны Ахада. Атеатр адиректор хадас дҟалоит Нодар Ҷанба. Убри аан аӡәгьы дамырхӡом, зегьы рҭыԥаҿ аус рулоит, ҳәа драцәажәеит атеатр аусзуҩцәа атәыла ахада. Аиԥылара ахыркәшамҭаз ажәа ирҭеит Аԥсуа драматә театр адиректор хада ҿыц Нодар Ҷанба. Сара исзыԥшу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Аԥсны азы са схала мацара акәӡам. Избанзар, иҟаҳҵо зегьы Аԥсны азы аус аулароуп. Убри азын, убри зегьы ҳааҟәыҵны абра-абра ҳцәажәарақәагьы, ҳҟазарақәагьы зегьы абра-абра ажәлар идҳарбо иҟалароуп. Сара убриоуп занааҭс иумоу ҳәа, шәанасуаз ишәымҳәеи? Иҟаҵатәу ус акәзар, шәааи, иҟаҳҵап, сҳәан, сусқәа насҭхаганы абас сааит. Нодар Ҷанба актиорцәа ираиҳәеит имаҵзура аҭыԥ аҿы хықәкыс ишьҭихуа атәы. Иазгәеиҭеит, атеатр аусзуҩцәа ҭынч аҟазара арҿиара рнапы алакызарц азы алшарақәа зегь шаԥиҵо. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адиректор хадас Нодар Ҷанба иҟаҵара иазкны акультура аминистр аҟны имҩаԥган абрифинг. Нодар Ҷанба игәҭакқәа ртәы рзеиҭеиҳәеит ажурналистцәа. Акультура аминистр Ельвира Арсалиа агәыӷра аалырԥшит аринахыс Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аколлектив аҟны аизыҟазаашьақәа еиӷьхап ҳәа. Аԥсуа театраҿы ареформақәа ралыршаразы акомиссиа иахәҭаны иаԥхьаӡоит, атеатр азеиԥш усура алиршоит адиректор хада. Уи имаҵзура ихаргылара азин имоуп атеатр аԥҵаразы аҳәынҭқарратә зинратә мчы. Административтә нхамҩатә зҵаарақәа рзы адиректор хада ихаҭыԥуаҩ амаҵзура ихаргылара азин имоуп адиректор хада, атеатр аԥҵаразы азинмчра змоу. Ахԥатәи ауаажәларреи аинформациатә хархәагақәеи атеатри реимадаразын адиректор хада ихаҭыԥуаҩ имаҵзура иахаргылара азин имоуп адиректор хада. Анаҩстәи аиҿкааратә зҵаарақәа инапы иануп адиректор хада. Ажәакала, иахьа аҿыцтә адиректор иаҭарагь адагьы аԥсуа театр аҿыц структура ҳадаҳкылеит, уи аҿыц структураҿы дахагылоуп адиректор хада. Аурыс театр ԥхьаҟа ицо, аурыс театр, аԥсуа театр хәыҷык еиҵахо иҟамлароуп. Еиҟараны ианца, ҳаҭнагоит, адунеи ҳанардыруеит, убри аҟынтә ареформақәа ирылагатәуижьҭеи акыр ҵуеит. Ара иаҭахуп атеатр адырра, аиҿкаара, абаҩхатәра, ауаа реидкылара. Ақыҭауаа ақыҭақәа рҿынтә иааны иахәаԥшуан абас аспектакль, даараӡа бзиоу аспектакльқәа ыҟан. Нас исҳәар исҭаху, абри иахьатәи аҭагылазаашьа ыҟамзар, атеатр ачымазара ыҟамзар, ара сыжәбаӡом сара. Аԥсны аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит аимадара аусхк знапы алаку анапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара. Ирзааҭгылан аимадара арҿиара амҽхак арҭбаара азҵаарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, аекономика аминистрра анапаҵаҟа ииаго аҟәшақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аимадареи амассатә коммуникациақәеи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Иара иалоуп аимадара ахархәашьа ахылаԥшразы аҟәшагьы. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит актәи аиԥылара аибадырратә ҟазшьа шамоу, убас шакәугьы, аимадара аусхк аԥеиԥш алацәажәара аҭахны ишыҟоу. Эту работу мы с вами должны будем структурировать, намечать для себя какие-то шаги, которые мы именно в сфере связи будем предпринимать со стороны государства, бизнеса и действовать вместе. Аилацәажәараҿы убасгьы иҟан Аԥсны амобилтә еимадарақәа Аҟәафони А-Мобаили рнапхгаҩцәа. Аусбарҭа Аԥсны аимадара анапхгара аусхк арҿиаразы раԥшьгамҭақәа рҵакы иалацәажәеит. Три основные направления. Это проведение магистральных кабелей оптических в рамках преодоления цифрового неравенства, чтобы во всех городах республики наши граждане и жители могли пользоваться хорошим высококачественным интернетом. Второй пункт — мобильная связь во всех населённых пунктах Республики Абхазия. Также инициатива по беспроводного доступа к сети Wi-Fi в основных общественных местах. Аимадара аусбарҭа анапхгара раԥшьгамҭа иахцәажәоз ирҳәон ухы иаурхәаша ажәалагалақәа шыҟоу, аха ишахәҭоу ишҭҵаатәу. Убри аан иазгәаҭан, амобилтә еимадарақәа Аԥсны аҩныҵҟа зехьынџьараҵәҟьа адкыларҭақәа рыргылара азин шрырымҭо ауаа. Ус ҟарҵеит Ԥсҳәаа, уи азы дара акгьы узраҳәом. Џьоукы ирҳәоит адкылагақәа русура ауаа ргәабзиареи аԥсабареи ашьхыцқәеи ирԥырхагоуп ҳәа. Ари аҩыза агәаанагара цәырҵуеит адкыларҭақәа агәабзиаразы иахьынӡашәарҭоу мамзаргьы иахьынӡашәарҭам ҳәаа ақәызҵо асанитартә ԥҟара иахьанӡагьы иахьышьақәырӷәӷәам. Аиԥылараҿы иҳәан, ас еиԥш аилацәажәарақәа лассы-лассы ишымҩаԥгахало ицәырҵуа азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵаразы. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 8 рзы Курск ақалақь аҿы иаатит абыжьбатәи Урыстәылатәи аекономикатә форум. Курсктәи аобласт агубернатор иҟаиҵаз ааԥхьарала афорум иалахәуп Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба хадара зиуа аԥсуа делегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Дауров, Аԥсны аекономика аминистрраҿы иҟоу аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор Инар Гыцба. Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата аԥшьгарала афорум убасгьы иалахәуп анаплакы «Аԥсны ацха» аиҳабы Даур Тогәышь, ауараш ршырҭатә зауад Аҟәатәи ахаҭарнак Есма Кәартаа. Афорум иазԥхьагәанаҭоит астолгьежьқәа рымҩаԥгара, арегион аинвестициатә проектқәа рӡыргарақәа, аусутә еиԥыларақәа, аиҿцәажәарақәа, аиқәшаҳаҭрақәа анапаҵаҩра. Амобилтә еимадара «Аҟәафон» ахаҭарнакцәа аиахт клуб «Амра» ҳамҭас иарҭеит аԥрақәа быжьба. Урҭ Урыстәыла иҿаҵаны иӡахын. Уи анаҩсгьы ахәыҷқәа рзы еиҿкаан арлахҿыхратә усмҩаԥгатә. Уи иалахәын агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» ахылаԥшра зырҭо 10-ҩык ахәыҷқәа. Ари ауснагӡатә аиҿкаара азгәаҭан ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азы, аха иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны уи мчыбжьык иахыргар акәхеит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аиахт-клуб «Амра» иатәу, амшын ихылоу анышьқәа аԥра ҿыцқәа быжьба рхы аԥыруа иалагеит. Аԥраҿ спорт иазҿлымҳау ахәыҷқәа рзы ихҭыс духеит ас еиԥш иҟоу аҳамҭа ахьроуз. Амобилтә еимадара «Аҟәафон» ахаҭарнакцәа аиахт-клуб иагу амаҭәахәқәа рхыԥхьаӡараҿы аԥрақәа рзымхара шыҟоу анраҳа, уи аҭагылазаашьа арҽеиразы урҭ рыӡахра рхахьы иргеит. Ари аидеиа ҳазцәырҵит ҵыԥх, информационтә саит аҟны, ҳара иаҳбеит Константин Борис-иԥа Стратилов, аиахт-клуб аҟны аус зуа, истатиа. Уаҟа ианын даараӡа ишыцәгьоу, аиахт-клуб «Амра» захьӡу аҭагылазаашьа, ишаҭаху аԥрақәа, ишаҭаху, нас аматериал. Уи аамышьҭахь Санкт-Петербург иҳаԥшааит афирма урҭ аԥрақәа зӡахо. Ҳара иаҿаҳҵеит абарҭ аԥрақәа, хымз раамышьҭахь иаҳзааргеит Аԥсныҟа. Аҳамҭа изызку еиҳарак ахәыҷқәа рзоуп. Даараӡа гәалаҟазаара шьҭнахуеит убри афакт, ахәыҷқәа абри аспорт аҿы ироуеит ирацәаӡаны алшарақәа, нас инызҳауа, еиҳа егьырҭ атурнирқәа рҿы рхы алдырхәарц. Аԥраҿ спорт азыҟаҵаҩ Константин Стратилов иҭабуп рхиҳәааит аҳамҭақәа, иазгәеиҭеит уаанӡа аԥрақәа ахьмаҷыз иахҟьаны, ахәыҷқәа аамҭакала амшын аицхыларазы алшара шрымамыз, урҭ шеизыԥшлар акәыз. Аринахыс уи азҵаара аӡбара аиуит. Аиахт-клуб алахәылацәа аамҭа мгакәа ахәыҷқәа рыбжьара имҩаԥыргеит арегата. Иара убас асасцәа хәыҷқәа рзы еиҿкаан арлахҿыхратә усмҩаԥгатә. Уи иалахәын агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» хылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа рҟынтәи 10-ҩык ахәыҷқәа. Аҩра, аԥара, алакәқәа рфырхацәа рыцыхәмарра зкымыз аусмҩаԥгатә ахәыҷқәа зегь гәахәарыла ишрыдыркылаз рхаҿқәа ирнумбалар залшомызт. Есымша ГАФОН «Кьараз» иҳацхраауеит, праздникқәа анҳамоу есымша ҳаарышьҭуеит. Уажәы ахәмарра ҳаҿуп, ҳааргеит. Зны змейка ҳахәмарт, зны «Лови волну» ҳахәмарт, канат ҳахәон, акомандақәа ҳҽеиҩшаны. Даараӡа исгәаԥхеит. Есымша иарҵоу апраздникқәа ҳзарҵо зегь сгәаԥхоит. Амобилтә еимадара «Аҟәафони» агәыҳалалратә уаажәларратә еиҿкаара «Кьарази» еицымҩаԥыргахьеит ауснагӡатәқәа жәпакы. Урҭ зегь хықәкы хадас ирымоуп ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа адгылара рыҭара. Получилось собрать 10 детей, которые живут в городе Сухум. Привели их сюда сегодня. Мы не расстроились, что не получилось провести мероприятие 1 июня, поскольку всё равно наши дети имеют возможность участвовать. Также нам была обещана возможность обучения наших детей в яхт-клубе «Амра», поэтому в скором времени мы придём и будем учиться с остальными детишками. Наши дети на самом деле уже привыкли, что мы постоянно водим их на какие-то мероприятия, и они привыкли, что там, где «Кьараз», там и «Аквафон». Поэтому для них уже не удивление, когда они слышат, что намечается какое-то мероприятие, они могут нам позвонить и сказать: «А мы пойдём, а вы нас возьмёте?» Арлахҿыхратә уснагӡатәқәа ианрылга, ахәыҷқәа зегьы ахаамыхаақәа рзыԥшын, анаҩс урҭ алшара рыман амшын ахыларазы. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьапылампыл маҷ азы А-Мобаил ахәбатәи ахраҿ агаразы аицлабрақәа хыркәшахеит акоманда «Гәылрыԥшь» аиааирала. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит «Амшын Еиқәа» фымцамч ахәмарыҩцәа, ахԥатәи «А-Мобаил» акоманда. Аиааира згаз агәыԥқәа аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан, иара убас иалкаан иреиӷьу ахәмарыҩцәа. Ашьапылампыл маҷ азы А-Мобаил ахраҿ ахыркәшара акыр аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Уахь имҩахыҵыз зегьы ирзыԥшын ашәаҳәарақәа, акәашарақәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа ракәзар, аҳамҭақәа. Ахәмаррақәа хацыркын акомандақәа «Казбеки» «А-Мобаили» реицлабраала, урҭ ахԥатәи аҭыԥ азы еиндаҭлон. Раԥхьатәи ампыл амба иҭанаршәит акоманда «Казбек», аха ирыцыхәмаруаз «А-Мобаил» акоманда ашьапылампыласыҩцәа хьаҵрак ҟамҵакәа ахәмарра иацырҵеит, уимоу, иагьрылдыршеит 3-2 ҳәа аиааира агара. Аҭыԥ хадазы еицлабуан «Гәылрыԥшьи» «Амшын Еиқәа» фымцамчи ркомандақәа. Ахәмаррақәа хыркәшахеит 3-1 ҳәа «Гәылрыԥшьаа» риааираала. Дара роуп «А-Мобаил» ахьтәы храҿ згазгьы. «А-Мобаил» ахраҿы ашьапылампыл маҷ азы еиҿкаауижьҭеи сынтәа хәышықәса ҵит. Арҭ ахәышықәса рыла атурнир аҿар ҭбааит, зхы алазырхәо акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахеит. Ҳара уи даара ҳаигәырӷьоит, избан акәзар, иарбанзаалак аспорт хкы еснагь ихәарҭоуп, еиҳарак аҿар рзын. Убри аҟнытә аиубилеитә турнир аҿы ҳара иҳархиеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа зегьы рзын еиуеиԥшым аҳамҭақәа. А-Мобаил ахәбатәи ахраҿ азы еиндаҭлон ҳтәыла зегьы аҟынтәи 32 команда. Иазгәаҭатәуп атурнир ҿыцрас ишалагалаз аринахыс ахраҿ аиааира зго акомандақәа рахь аиҭаҵра. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 15-20, ҽынла 24-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы акәандара 22 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.